Аминистрцәа реилазаара аилатәара хацыркын апланҟаҵара астратегиатә документқәа аҳәынҭқарраҿы ашәҟәырҭагалареи астратегиатә планҟаҵара адокументқәа аҳәынҭқарратә реестр ралагалареи рышьақәырӷәӷәарала. Иара убас Аԥсны аминистрцәа реилазаара астратегиатә уснагӡатәқәа азгәазҭо азҵаарақәа рзы адокументқәа рпроектқәа ауаажәлар рыҟны алацәажәараз алшара рызҭо ақәҵара рыдыркылеит аиҳабыра. Ишьақәырӷәӷәан афинансқәа рминистрра аколлегиа аилазаара. Аԥсны акционертә акоммерциатә аҵәахырҭатә банк Урыстәылеи Аԥсни рҳәынҭқарратә ҳәаа Ԥсоу иахьаҵанакуа аусура уажәшьҭарнахыс азин амоуп, аиҳабыра ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны. Аиҳабыра реилатәараҿы аҳәынҭқарратә ҳәаа ахысра аԥҟарақәа шьақәдырӷәӷәеит. Убра иазгәаҭахоит, ауаа роума, амашьынангагақәа роума, аида роума, убра рыҟазаара, нас анаҩс ахыҵра. Иазгәаҭахоит иазгәазымҭо абри аԥҟарақәа ирыдаагало анаҩс аҭакԥхықәра. Убас иазгәаҭахоит убажәы ҳазлацәажәо аҳаирбаӷәаза аартраан ари аԥҟарақәа даараӡа иахәҭахоит уа азгәаҭара. Ԥсоу агәаҭаратә аушьҭарҭатә ҭыԥ аҟны 12 миллион ауаа хысуеит шықәсык ишазгәаҳҭо ала сынтәа. Абри зегьы иазгәаҭатәуп, иара аԥҟарақәа иоуроуп. Агәаҭаратә аушьҭарҭатә ҭыԥ ахьалаго, иахьынҵәо, нас иҟоу аҳәынҭқарратә усбарҭақәа убра реизыҟазаашьа. Иазгәаҭатәуп сынтәа агәаҭара аушьҭарҭатә ҭыԥ Ԥсоу иахысуа ауаа рхыԥхьаӡара шырацәоу, 12 процент рыла ҵыԥхтәи ашықәс азы аасҭа еиҳауп. Зхықәкы аԥсшьара амацара акәымзаргьы, ииасуа рхыԥхьаӡара зегьы даараӡа ирацәаҩуп. Иуҳәозар, 40 процент рыла еиҳахеит аихамҩала иаауа ауаа, 12 процент еиҳахеит машьынала ииасуа. Иҟоу агәамҵрақәагьы азгәаҳҭаратәы ҳауп, аҳәаа ҳанахысуа, Урыстәыла аганахьала агәаранқәа анаало, убырҭгьы ҟамларц азын иҳамоу алшарақәа рыла Урыстәыла аҳәаахьчаратә усбарҭа ҳрыҿцәажәоит. Фынтә-бжьынтә еиҳаны иалагало апараметрқәа иреиҳауп иахьа Урыстәыла аганахьала иаау ауадаҩрақәа. Убри аԥыхра азын сынтәа иазгәаҭоуп аусурақәа рынагӡара. Анаҩс ари аҩыза агәаранқәа ҟамларатәы абри аҩыза агәыӷрақәа ҳауан. Аԥсны аиҳабыра реилазаара 2002 шықәса рзы аҳәынҭқарратә мал ашәҟәы аҭагалареи ареестр ашьақәыргылареи рзы иаднакылаз ақәҵара аԥсахрақәа алагалоуп. Аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәеит аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә усбарҭа иҭнажьыз хәԥсалатәи амхразы изықәшаҳаҭу, ззин ыҟоу акьыԥхьтә аалыҵхқәа реиқәыԥхьаӡеи рыхәԥсақәеи. Анаҩс Гәында Кәыҵниаԥҳа аиҳабыра ирзеиҭалҳәеит ахәыҷқәа рзы ԥсышәала ицәажәо аудиошәҟәқәа рканал ҿыц шаԥҵоу YouTube аканал аҟны. Даара иманшәалоуп, дызусҭзаалак изҭаххазаалак ҳара азхьарԥш ҟаҵаны, приложение ҳәа зышьҭоу ҟаҵаны, ирбартә, ираҳартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵеит. Иара убасгьы исҳәарц сҭахуп, аус ауеит абызшәа адырҵаразы агәыԥқәа аус руеит, иауеит Очамчыра, Гәдоуҭа, Аҟәа, Гагра, иара убасгьы Тҟәарчал. Сентиабр инаркны Галгьы аусура иалагоит, иара убас иааиԥмырҟьаӡакәа ҳара ҳҿы ҩ-гәыԥк аус руеит, арҵаҩцәа бзиақәа ҳамоуп, еиҿкаауп дара рзы ҷыдала аметодикатә цхыраагӡа, аԥсшәа ззымдыруа дырҵаразы арҵага шәҟәы. Уи ацара иаҿуп. Иара убасгьы амза 31 рзы, ииуль, иҟалоит апремиера, здублиаж ҟаҵоу, «Кот в сапогах» ҳәа изышьҭоу, ахәыҷқәа бзиа ирбо, здублиаж ҟаҵоу амультфильм. Иара убасгьы Китай имҩаԥысуеит аелектронтә арҵага, азбука ҳәа изышьҭоу аелектронтә нбан, ахәыҷқәа рхала ашәҟәы еиԥш иаартны иагьаԥхьо, иагьазыӡырҩуа, анбан раҳауа, ажәеинраала раҳауа, уигьы амҩа иқәуп, иаараны иҟоуп. Минфин иҳаигәырӷьаны еснагь иҳацхраауеит, иҳадгылоит, уи 2 миллионк инацны иҟанаҵоит убри ашәҟәы иааҳго. 16 миллион мааҭ азоужьхоит хықәкылатәи аҭҵаарадырра-техникатә программа аԥсшәадырреи Кавказдырреи рактуалтә зҵаарақәа рыӡбаразы 2024–2026 шықәсқәа рзы. Уи апроект адгылара арҭеит аиҳабыра. Иарбан проблемақәоу иамҽханакуа апрограмма, ишәыдаҳгало апрограмма? Актәи. Аԥсни аԥсуа жәлари рҭоурых иазку ахыҵхырҭақәа рыԥшаара. Урҭ еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы, еиуеиԥшым атәылақәа рҿы ишьҭоуп, архивқәа рҿы. Аурыс бызшәахьы реиҭагара, акомментариқәеи аԥхьажәақәеи рыдҵаны рҭыжьра. Ари еилышәкаауеит макьана иҟаҵам, насгьы ҳҭоурых даараӡа ихазырҭәаауа усуп. Аҩбатәи. Аԥсны аҭоурых аконцепциа ҿыц ашьақәыргылара аҩра. Иахьатәи ҳаамҭа азыҳәа иҟоу аԥсахрақәа, иҟоу аҭагылазаашьа азгәаҭаны. Ахԥатәи. Ажәытәӡатәи, абжьара шәышықәсазтәи, аҳратәреи, асовет аамҭеи, ҳазҭагылоу аамҭеи зҵазкуа хазы-хаз Аԥсны аҭоурых азы арҵагатә цхыраагӡақәа рыҩра. Иаҭшьны исҳәоит, аԥсышәалеи урысшәалеи. Аиаша ҳҳәап, милаҭтә рыцҳароуп. Акымзарак ҳазҿыхуам араҟа, уажәраанӡа аԥсышәала Аԥсны аҭоурых ахьаҳамҵо. Аԥшьбатәи, аԥсуаа ртрадициатә гәалашәара, ркультура, ражәатә, рашәатә, рмузыкатә, рхореографиатә фольклор аизгара, аудио-видео нҵамҭақәа рыхҩылаара, ашәақәа анотақәа рахь риагара, рҭыжьра. Арҭ аусхкқәа ҷыдалатәи адыррақәеи анапырацәеи атехникатә еиқәыршәареи зҭаху иреиуоуп. Ахәбатәи, аԥсуа бызшәа алексикатә фонд, амилаҭтә цифратә корпус аҟаҵара. Ирацәоуп амҩатә трагедиақәа. Аԥсҟы зку аццакра иаҟәаҳамхар, лассы-лассы агәаҟрақәа ҳрықәшәалоит ҳәа азгәеиҭеит аԥыза-министр Александр Анқәаб. Если мы не сбавим скорости, просто скорости не сбавим, беда будет постоянно приходить в наши дома. Главная причина — это несоблюдение скорости. Потом пьянка за рулём, ну и другие нарушения правил дорожного движения. Скорости, машины с мощными моторами. Вы же делаете выводы из того, да, какой процент совершают дорожно-транспортные происшествия машины с правым рулём. Вот по итогам полугодия из 70 ДТП с правым рулём участвовали 39 машин. Это подавляющее большинство фактически. Тоже надо подумать, какие меры профилактики с людьми, которые владеют такими машинами. Когда не горела трасса, большая часть преступлений и нарушений правил дорожного движения были в ночное время. Как только трасса стала рабочей, число ДТП на трассе резко уменьшилось и ушло вниз. То есть это всё взаимосвязано. Ведь идёт регистрация не стопроцентная ДТП. Те цифры, которые есть в отчётности, там 70 ДТП за полгода, эта цифра, конечно, неверная. Огромное число ДТП не регистрируется, потому что владельцы автотранспортных средств сами договариваются между собой. Регистрируем там, где в основном тяжкие последствия, так? Или погибшие, или раненые. То есть массив для нашей с вами общей работы огромный. Подключайте телевидение, они всегда помогут, значит, да, общественность. У нас много форм есть реагирования. Самое главное, надо говорить с участниками дорожного движения. Аиҳабыра рықәҵарала Гагратәи Очамчыратәи араионтә ӡбарҭақәа рхыбрақәа иреиҳаӡоу аӡбарҭа иаҭоуп. Иара убасгьы ақыҭанхамҩатә дгьыл категориак аҟынтәи даҽа категориак ашҟа ииагоуп Гәылрыԥшь араион аҿы. Лаура Каԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.